M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni ku programu yathu ya Tilankhule na Ambuye. Lero tila Mulungu la 5 pa nthawi ino ya Pasaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi chapter 14 verse 21 mpaka 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Blessings Banda kuchokera ku M'busa Wabwino Parish Nsanje mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mawu a m'buku la Chivumbulutso chapter 21 kuyambira ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Andrew Mlambe kuchokera ku M'busa Wabwino Parish Nsanje mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wabwino mungadalembera Yohane Woyera mutu 13 ndime ya 31, kenaka kuyambiranso ndime ya 33a, kuchoka apo kuyambiranso ndime ya 34 mpaka na 35. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsignor Patrick Tawale kuchokera ku St. Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Paulo ndi Barnaba adakalalika mthenga wabwino ku mayiko akunja. Mulungu amafuna kusonkhanitsa anthu amafuko onse mbumba yake. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Masiku amenewo Paulo ndi Barnabasi adabwerera ku Listara, ku Ikoniya ndi ku Antiokeya, dera la Pisidiya. Adawalimbitsa mtima ophunzira aja, nawawuzitsa kuti asataye chikhulupiriro chawo. Adawawuza kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu tiyenera kupirira m'masautso ambiri. Pa mpingo uliwonse adakhazika akulu a mpingo, ndipo pakupemphera ndi kusala zakudya adapereka kwa Ambuye amene atankhulupirira tsopano. Pambuyo pake adazola Pisidiya nakafika ku Pamfiliya, ndipo atalalika mawu a Mulungu ku Perga adapita ku Ataliya. Kumeneko adalowa mchombo kupita ku Antiokeya kuja, kumene adakaperekedwa kwa Mulungu kuti awadalitse pa ntchito imene tsopano anali atasiriza. Pamene anafika kumeneko adasonkhanitsa mpingo wonse nawufotokozera zonse zimene Mulungu adachita mwa iwo, ndiponso mmene Iye adasekulira anthu a mitundu ina njira kuti akhulupirire. Mawu a Ambuye. Pa nthawi yomaliza Yesu azasonkhanitsa anthu ake onse mu ulemerero wake, nazasandutsa zonse kuti zikhale zatsopano. Iye mwini wayamba kale kukonza zimenezo kudzera mwa mpingo wake. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Ine Yohane ndidaona thambo latsopano ndi dziko lapansi latsopano. Paja thambo loyamba lija ndi dziko lapansi loyamba lija zinali zitazimirira, ndipo nyanja panalibenso. Tsono ndidaona mzinda woyera, Yerusalemu watsopano, ukutsika kuchokera kumwamba kwa Mulungu. Unali wokonzeka ngati mkwati wamkazi wokonzekera mwamuna wake.
ndidamva mawu amphamvu ochokera ku mpando wachifumu uja. Mawuwo adati, tsopano malo okhalamo Mulungu ali pakati pa anthu. Iye adzakhala nawo pamodzi, ndipo iwo adzakhala anthu ake. Mulungu mwini adzakhala nawo, ndipo adzakhala Mulungu wawo. Iye adzawapukuta misozi yonse m'maso mwawo. Sipadzakhalanso imfa, chisoni, kulira, kapena kumva zowawa. Zakale zonse zapitiratu. Pamenepo okhala pa mpando wachifumu uja adati, tsopano ndisandutsa zonse kuti zikhale zatsopano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ali pafupi kutaya moyo wake chifukwa cha ife, Yesu adatipatsa lamulo loti tikondane monga momwe iye mwini adatikondera. Yudasi atatuluka, Yesu adati, tsopano Mwana wa Munthu walemekezedwa, ndipo mwa iyeyu Mulungu walemekezedwa. Ngati Mulungu alemekezedwa mwa iyeyu, Mulungu mwini adzalemekezanso iye, ndipo adzachita zimenezi posachedwapa. Ana anga, ndili nanube kanthawi pang'ono. Monga momwe ine ndidakukonderani, inunso muzikondana. Mukamakondana, anthu onse adzadziwa kuti ndinudi ophunzira anga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero mu Uthenga Wabwino la Mulungu la 5 nthawi ya Pasaka, Ambuye Yesu akupereka lamulo latsopano limene lili lamulo la chikondi. M'chipangano chakale lamulo limeneli liliponso, koma kusiyana kwake nkwakuti kagwiritsidwe ntchito kake nkena. Lero akutiuza kuti inde lamulo limeneli linalipo kale, koma tsopano kukondana kwanu sikungoti muzikonda amene amakondani okha, kamene kuwakonda amene mudzauti phindu mupezapo, koma kuti kukondana monga momwe Mulungu amatikondera. Monga mmene takhala tikubwereza kuti ifeyo timenera nthawi zonse tiphatane naye Ambuye Yesu. Kodi Ambuye Yesu amatikonda bwanji? Ndipo Ambuye Yesu kodi chikondi chawo chimakhala ndi malire otani ngati chili malire? Kuti tiphunzire zimenezo, monga manena alidere mkulingo utayenda naye, tiziyenda nawo Ambuye Yesu. Choncho ifeyo tikupemphedwa lero kuti lamulo limeneli la chikondi, monga mmene Ambuye Yesu akutiphunzitsira lero, nkuti tizikondana pa ntchito zathu za tsiku ndi tsiku, pothandizana monga mmene Ambuye Yesu nthawi zonse amakhala nafe pafupi. Ndipo ife tizakonda anzathu kuwapatsa ena modzimana ndi modziyiwala. Usati kuwapatsa ena zinthu zimene ife tidziwa kuti tilibe nazo ntchito tuzitaya mpamene tifuna kuti titayire awa. Iyayi, tikamati kupatsa anthu ena zinthu zimene timayenera kuti tiwapatse, sikuti kusanduke kudzala. Ukamapereka munthu udzimvako pena pake kuwawa kuti chinthu ichi ndimafuna kuti ndichigwiritse ntchito, koma ndingowapatsa ife anzangawa akuchisowa chinthu chimenechi kopambana ine. Komanso ifeyo we belong to a universal church. Tizikonda wonse universally monga mmene Ambuye Yesu anachitira
kukonda ngakhale okhometsa msonkho ndi wochimwa. Nthawi zambiri kumakhala kwa pafupi kuwakonda anthu chifukwa kuti amachokera kwathu, kuwakonda ena chifukwa ndikawakonda ndikudziwa kuti phindu ndipezapo, kapena kuwakonda chifukwa mmene amaonekera ndi zimene amachita zimandigwira mtima ndionetse kuti ndimawakonda. Iyayi kukonda kumene kuinde tikukonda munthu amene ali mphatso zambirimbiri adalengedwa m'chifaniziro cha Mulungu, koma tizikondanso anthu ena amene tikudziwa kuti tikawakonda sitipezapo phindu ayi. Tikawakonda basi tingowakonda zithira pomwepo. Anthu ngati amenewo amene timaona ngati kuti alibe phindu pa society yathu, pa community yathu, amenewo ndi anthu amene timayenera kuti tizakonda, osati kuwakonda kuti phindu lipezepo. Iyayi Ambuye Yesu akutiuza kuti ngakhale anthu ochimwa, anthu okhometsa msonkho, anthu akatangale amakondana koma pa zifukwa zina zoyipa. Koma ife timkonde munthu, ndipo the yardstick, the argumentation behind kuwakonda wonse nkuti wonsewo adalengedwa ndi Mulungu mmodzi yekha amene adalenga ife ndi amene adalenganso iwowo. Ndipo atamaliza kuwalenga adaona kuti kulenga kumene kuja n'kwabwino. Tsono ngati Mulungu auna kuti ndi abwino, ife ndife ayani kuti timuweruze munthu uja kuti ngoyipa? Sikuti osalangizana, tizilangizana ndithu, koma kulangizana mwaubale. Just as they say kuti what you say is as important as how you say it. Similarly, what you do is as important as how you do it. This is the message imene Ambuye Yesu akutipatsa, lamulo latsopano limene lili lamulo lachikondi. Katsatidwe kake kosiyana limene limatsatidwira m'chipangano chakale, limene timalitsatira kumudzi kwathu culturally, with our own cultural values. Tiwakonde anzathu mwa Chikhristu chifukwa wonse ndi chilengedwe cha Ambuye Mulungu. Amen.